Amalawi kulinji inu, kulinji kulinji, kumapenya kumamvetsera kuti kulinji, Blantyre, Lilongwe kulinji, kulinji kulinji, kuMzuzu mwanyeto kulinji, kulinji, nanga kuboma kukuchitika chani, kulinji kulinji, mwati akoti akuli bwanji, kulinji, kuti usauka kulinji. Tafikanso pano ticheze pa programu ija yakulinji. Nkhani zake zimenezi zikuluzikulu zimene zikuchitika mdziko muno. Timakhala ndi alendo osiyanasiyana pa line komanso mstudio. Ndi nkhani yake ya lero ndiyokhudza bungwe la MEDEF, lomwe pakati palikhala nkudziwika ndi dzina lachero kuti NEEF. Bungwe limene lapeza kuti lapanga loss yokwana 1.4 billion kwacha, ngakhale kuti chaka chachuma sichinathe. Ndiye tikufuna timve kodi chikuvuta nchani kumeneko, komanso kuti bungwe ngati limeneli likufunika lidziyendetsedwa motani. Tikhale ndi alendo osiyanasiyana. Innocent Mphongolo wati tili naye mstudio muno. Innocent, mawu abwino, wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino, kaya Elvis? Tadzuka. Tilinso ndi katswiri pa nkhani zachuma, a Melvin Banda. Bwana Banda, mawu abwino, wadzuka bwanji? Zikomo kwambiri Elvis, mwadzuka bwanji? Tadzuka ndithu. Komanso tili ndi a Moses Mkandawire, amene amathirirapo ndemanga pa nkhani zokhudza kayendetsedwe ka dziko, miyoyo ya anthu. A Mkandawire, mawu abwino, tikulandireni ndithu ku programu ya Kulinji. Ya, zikomo. Adzuka bwanji Amalawi onse kumene ali? Amenewotu ndiyesa kuti adzuka. Tiyambe ndi Innocent. Nkhani yamba bwanji ndipo yadziwika motani? Tinene apa kuti zadziwika, nyumba ya malamulo yauzidwa kuti bungwe limeneli la MEDEF, limene mbuyo mulimadziwika ti NEEF, limeneli pakutha pa 6 months imene yakhala ikugwira ntchito yapanga loss, sinapeze phindu kwenikweni. Nkhani imeneyi yabwera pamenenso mbuyomu mabungwe ngati omwewo, chifukwa tiyakumbutsa Malawi kuti pano tikutchedwa MEDEF, mbuyomunso linadzatchedwapo MEDEF, linadzatchedwa NEEF, anthu ena ake kunali YEDEF. Amasinthasintha mayina depending ndi boma limene lilipo nthawi imeneyo. So tikayang'ana mbuyomu, I think 2022 anapanga loss, 2021 if I'm not wrong, 2023 anapanga loss. So ndi bungwe lonena kuti limapanga loss kawiri kawiri, ntchito zimene zimapanga ma loss. Panopa akuti chifukwa chimene apangira loss ndi chani? Afotokoza? Afotokoza kuti pali kusabweza ngongole kumene kwapangitsa kuti asapeze phindu, komanso mbuyo mwa amapereka zipangizo za ulimi, fetereza ndi zina ndi zina, anagula zipangizo zimenezo, mwina sizinasamalidwe bwino, zina zawonongeka. Komabe tikabwerera mbuyo pang'ono, asanayambe kugawa zipangizo za ulimi ya ngongole yomweyi, I think mbuyo monsemo akhala akumapeza kuti akupereka ngongole zija, akukanika kutolera, akukanika kubweza, mwina akuyenda mosalambalala. Elvis, zonena kuti inu ndi ine mwina tikhoza kuyima pano kuti it has been difficult mwina ine kuti mutenge loan ya NEEF. Zimakhala Ndizoona, zovuta ayi, kwambiri. Ndizoona zimene. Kuti mutenge mwina loan ya MEDEF, anthu amene mwina ali ndi kuthekera kuti akhoza kubweza maloni amenewo, kumakhala kovuta kwambiri. Mbuyo muka kuti mwina munthu atenge ngongole imeneyo, umboni wake umayenera udzerebe kuchipani. Kodi mumapanga chani kuchipani? Inuyo ndi inu ndi athu kapena si athu? Ngati musali athu, ngongole imeneyi simutenga. Sitenga. Nawo anthu ajaso akatenga ngongole zija, sitikudziwa kuti amauzana zotani kuti ayi, inuyo ni ngongoleyi tangokupatsani, mwina simukuyenera kubweza chifukwa inu ndinu achipani. So most of the times ino pakakhala kusintha kwa maboma ndi pamene timamva kuti ayi ayi, takanika kutolera ngongole, anzathu aja amapanga zakuti, anzathu aja amapanga zakuti. So ikuoneka kuti ngongole iyi imakhala built on politics. Elvis, it's rare mabungwe obwereketsa ndalama kumapanga ma loss. It's rare chifukwa amayikapo timati chani, interest. Interest, Ehe. zikole ndi zina ndi zina. Sure. Chabwino, tathokoza Innocent chifukwa cha introduction imeneyo. Tipite kwa a Melvin Banda. Abanda, kodi MEDEF imakhala ngati bank, structure yake ndiyotani? Komanso mabungwe ngati amenewa ndofunikira pakayendetsedwe ka dziko kapena kayendetsedwe ka chuma cha dziko? M'maiko ena zilimo. Tatiyambirani mautero. Zikomo kwambiri Elvis kufunsa funso limenelo. Ineyo okuyankha Malawi, ingathe kunena kuti Bungwe ngati limene lili, tikumbukire kuti linapangidwa establish by presidential decree. President anangodzuka tsiku limenelo, kuyang'ana chuma mene chinkayendera nthawi imeneyo 2005, ndikunena kuti kuyenera kukhala thumba limene lili loti lizithandiza anthu. And tikumbukirenso chinthu china, yokuti bungwe limene lili ndi bungwe lokuti lilibe malamulo okhazikika, sili backed by act ina iliyonse ya parliament, kapena kulibenso ma regulations ena aliwonse oyendetsera ndondomeko, chifukwa chokuti chinthu chimene kuyang'ana papa chachikulu ndichokuti izizi ndi ndalama za Malawi. Ndi ndalama za Malawi, nthawi zambiri anthu amanena zokuti ndi ndalama zopanda mwini. So ndalama ikakhala yopanda mwini, pamakhala povuta kuti pakhale timatija accountability Abanda amenewo ndithu ayamba kufotokoza nkhani zawo pamenepo kuti ayi ehe, pitirizani ndithu, munatithawa pa line. Hello, yeah. Pamakhala timati ma fiduciary responsibilities. Zimene zimatengera kuti ndalama zija zisamangowonongeka. Pamayenera pakhale njira zokuti tionesese kuti eni ake ndalamawo akuchita phindu. Ndi mmene anayambira Innocent program iyi, zikuoneka kuti Malawi weniweni eni akewo phindu samalipeze, foti kampani iyi ikupanga ma loss almost chaka ndi chaka. Chabwino, ine ndimafuna mutandiyankha kuti kwina aliko mabungwe ngati awawa, ma economies ena aliko? Eya, mauje mabungwe ngati amene wawa amakhalapo ndithu, chifukwa chokuti tikayang'ana economy ija, pamakhala anthu ena kuti sakhala ndi kuthekera kokapeza ndalama ku mabanki, ifa ku mabanki kuja kumakhala ma requirements ukuti anthu ena samatha kuwafikirisa. Tiperekenso chitsanzo china chokuti kuli malo ena kuti mabanki aja safika m'midzi mwenimweni muja. So chifukwa choti boma ili ngati enterprise yokuti imatha kufikira midzi kwina kulikonse mu dziko lonse, amanena kuti iyayi, ife titengepo gawo, anthu tidzapangisa, tidzapasa zipangizo zokuti miyoyo yawo izitha kupita pa pasogolo, chifukwa tikumbukire kuti zimene zilinso mu malamulo athu akulu, constitution ija, tikayang'ana section 13, tikayang'ana 29 ndi 30, imakambaso zonsezi zokuti anthu ayenera ndi kukhala ndi kuthekera kuti azitha kupanga chuma, kupanga contribute ku chuma cha dziko. So imene imakhala ngati njira ina yopanga operationalize zinthu ngati zimenezozo. Chabwino, amkandawire, nkhani tu ndi zimenezi, 1.4 billion kwacha loss. Muyamba bwanji nkhani? Ine ndinene kuti wanu ndigwirizane nawo azinzanga onse amene ayankhula apa kuti programu yokhala ndi maloni mu dziko ndi programu yofunikira kwambiri. Ndiye pa chimenecho tiyayamikire anzathu aboma, maboma onse amene akhalapo, kuti pakhale programu ngati imeneyi, chifukwa programu imeneyi, imene aneneranso azinzangawo, ndionena kuti imafikira, iyenera kufikira wina aliyense Malawi kunoko, kuNsanje, Chitipa, Mchinji, Likoma, chifukwa mwambirimu ukapeza kuti mabanki safikako, anthu ambiri sangathe kutenga maloni kuchokera mmabanki. Chifukwa chake boma lina lililonse, si Malawi yokha, boma lina lililonse limayika zinthu kazimenezi. Chachitatu nchonena kuti tiyenera kumvetsa wina aliyense, kayakhale wandale asakhale wandale, kuti ndalama zimenezi ndi pachizungu timati taxpayers money, ndi ndalama za Malawi. Ndiye vuto limene lilipo limakhala kuti timatenga ndalama zimenezi ngati ndalama za ulere, ngati ndalama za chipani, ka chikhale chipani cha Kongeresi, ka chikhale chipani cha DPP, ka chikhale chipani cha Ford, ka UTM. Ayi, zisakhale choncho, chifukwa ndalamazi ndi ndalama za Amalawi, taxpayers. Wina aliyense, kakhale wachipani asakhale wachipani, akuchita contribute ku msonkho wake kuti ndalama imeneyi ikhalepo. Cha nambala 4 nchoti tidziwe kuti ndalama imeneyi iyenera kufikira munthu amene sakutha kuthekera, amene tanena aja, anthu amamidzi, makamaka achinyamata, kachiwiri azimayi, ndi anthu ofunikira kwambiri kuti atenge nawo ndalama imeneyi, apange mabizinesi awo osiyanasiyana. Zisatengere munthu kuti achite belong ku chipani, koma wina aliyense Mmalawi akakhala kuti, for example, pena mapangira maiko ena, kaya ku Zambia, ku Tanzania, ku Kenya, Amachita create amati ma cooperatives, achinyamata ma cooperatives, azimayi ma cooperatives, atenge maloniwa nalima tomato, kaya anyezi, kaya chinachita chilichonse chimene angathe kugulisa kuti apeze phindu. Komanso tidziwe kuti ndalama iyi tikatenga sife tokha. Titenge ndalama iyi, tigwise ntchito, ipeze phindu kuti tikabweze, kuti anzathu ena amene sanatenge nthawi iyi nawonso azimpata kuzatengera ndalama imeneyi. Vuto ndili chatalinena kuti wena amatenga ndalama zimene zingati zachipani. Chifukwa chake mwina zitsogoleri osiyanasiyana azipani amatenga anthu awo, ma supporters, "Tatiye tikatenge maloni ku NEEF, tatiye tikatenge maloni ku MEDEF." Dzina kaya NEEF, ka MEDEF, kaya YEDEF, ilibe ntchito dzina. Chachikulu nchonena kuti ndalama iyi ndiyoti ithandizire Amalawi kuti dziko lipite patsogolo. Chabwino, tipitekaye kwa mtolankhani wathu apa kudowa wa Mphatso Mbang'ombe, timve kuti Amalawi kumeneko kuti bwanji pa nkhani yakayendetsedwe ka bungwe limeneli la MEDEF, kuti iye likulephera kupanga phindu kumeneko. Mphatso Mbang'ombe, wadzuka bwanji? Ndadzuka, kaya anzathu ku Blantyre kwacha bwanji? Iya, kwachanso tu. Nkhani ndi imeneyo, chezani ndi anthu kumeneko, timve kuti maganizo awo ngotani. Chabwino, pano ndili ndi munthu mmodzi amene akufuna ayikirepo ndithu ndemanga pa nkhani imeneyi. Choyambirira, akulu, tatiuzani dzina lanu. Ine dzina langa ndine Gift Kadzola, kapena kuti Freepad lodyera. Chabwino, akulu, tadzimvera limodzi pano pa kunena kuti bungwe la NEEF lapanganso laluza ndalama zoposa 1.4 million, 1.4 billion Kaya pa chaka nditendeka chimenechi, sindikutha kumva pa zaka zakuyankhula zomwe chanu kumeneko. miyezi 6 yomweyi. Ndiye inu ngati mmodzi amene tamvera limodzi pano, maganizo anu ndi otani? Mukuona kuti ngongole zimene zipitirire kuperekedwa kapena ayi? Ah, ine maganizo anga ndiona ngati ngongole zimene zisapere ziyime, chifukwa choti sizipitirira anthu enieni ofunika apindulidwe, chifukwa choti ndalama zimene zioneka kuti zimakhala ngati za ndale. Boma labweralo limafuna kuti anthu ake adyerere. Nde niona kuti kulibwino kuti ndalama zimenezo asapitirizenso kugawa, chifukwa taonani, miyezi 6, 1.4 billion ni ndalama zambiri zomwe zangoonongeka pachabe. Nde mapeto ake anthu amakhalabe adula misonkho yokwera koma osapeza phindu ene anthu ofuna apindule. Ndiye kulibwino kuti bungwe limeneli lisiye kupereka ndalama kwa anthu, chifukwa limapatsa anthu andale okhaokha. Chabwino, nanga ngati, chabwino, patakhala kuti lipitirire, mukuona kuti pakhoza kukhala pakhale njira zanji zoti zithandizire kunena kuti mwina ngongolezi zizifikira anthu ofunikira komanso kubweza kuzikhalapo? Mu inuyo ngati nzika dziko lino, mukuona kuti atapanga chani? Ngati afuna apitirire, ndiye kuti pazikhala dongosolo lenileni kuti munthu akapanda kubweza azilandidwa katundu wake, kuti azilandidwa katundu kuti iye akhale ndi nthumazi yobweza chani, ngongoleyo. Koma akangopereka kuti ayi, basi, ndalama takupatsani, osabweza ngongole, ndiye kuti palibe. Ndiye kuti apatse khomo ni khomo ndalama zimenezozo, chifukwa choti ndalamazo ndi zaulere, sizobwezaso ayi. Chabwino, ndi mmene ndachezera ndi Akadzola amene napeza kuno kumponera mboma la Dowa. Mukhale ndi tsiku lopambana. Inunso, Ambang'ombe Innocent. Kodi ndalama zimenezi akamapereka, tikudziwa kuti amayang'ana kuti munthu ali ndi ma skill set anji kapena ali ndi kuthekera kotani kuti atha kupanga ka manage ka business kena kache nkupeza kuti ayi, wamba kupanga phindu wabweza? Amayang'anira chani? Inde, makambapo za ndale, koma kupatula zimenezo, palipo zina zimene maona kuti amayang'anira akamapereka ndalama kapena amangogawa basi? Palitu ndondomeko zimene anthu amatsata kuti alandire ndalama zimenezi. Amayenera alembe business plan. Koma mmadziwa kuti ngongolezi zimapanga target anthu amene akupanga mabizinesi ang'onoang'ono. Yeah, so business plan yo amakhulupirira kuti anthu omwina sikuti anapita patali kwambiri ndi skulu, amangofuna a simple business plan. Ndi akapanga that simple business plan, amapanga present kumene kujaku. Akangopanga zimene zija, mwina ndi kuyang'ana kuti amakhala kuti afumu asayinira, atani atani, anthu aja amatha kulandira ngongole. Anayika ndondomeko zimene ukaziona pamaso ndi ndondomeko zimene ukhoza kuti ndondomeko zabwinobwino, zimwe zimayenda amene zimayenera kuyendera. Komano behind the scenes, I think pali ka element kena kake kamene mwina ndika laxity in terms of anthu uno amene amapanga manage ngongolezo. I think it's deliberate, kuti mwina amapanga that route kuti mwina anthu asamve kuwawa kwenikweni kutsogolo, kungokhala first server, aoneke kuti anapanga apply, anavomereza. Komano atakhala kuti mwina amayika ma business plan aja pachilungamo, pongonena kuti ahuahuwa yawo iyi, amphongolo yawo iyi, abanda yawo iyi, kaya amkandawire, business plan yawo ndi ndikuyang'ana ma business plan amene ali okuti awawa mwina ndi aphindu, very tangible, I think bwezi mwina tikumakamba zinthu zosiyana. Komano sa element ya business plan iyi ikuoneka ngati simayang'anidwa kwambiri. I think pali zinthu zina zimene zimayang'anidwa kwambiri kuposa element ya business plan. Abanda, boma ndi likupitiriza kumachita inject ndalama kumeneko. Nkhani iyi akuti panaperekedwa mbuyo, panaperekedwa about 137 billion kwacha yoti igwiritsidwe ntchito kumeneko ngati injection of some sort, mmene amachitira ngati ADMARC kuja kuti zavuta kankabera kuti kanga zingati zimenezozo. Komano akuyika ndalama koma akupanga ma loss. Economically zikupanga sense zimenezi? And ndikuti palibe chimene chikuchitika at the end of the day. Zikomo kwambiri, Elvis. Iyi ndi bungwe lija lokuti limakhala, timati muchizungu, political appeasement, chifukwa chokuti tikayang'ana economic sense, I think Innocent wapangapo touch kuti sikukhala business plan, chifukwa chokuti ifeyo ngati Amalawi ndalama zija tikazitenga timaziona ngati kuti phindu lake lenileni palibe, chifukwa chokuti ndalama zimenezi zimayenera zipange add value mu economy. Economy yathu inoyi, tingotenga ulo pa zaka 5 zapitazi, ndi economy yokuti yakhala isakuyenda bwino. So chiyembekezo nchokuti Amalawi aja tikapasa ndalama zimene zizi amayenera apite kuti akapange phindu lokuti iwo akathenso kulemba ntchito anthu ena, kuti dziko lizipita msogolo, anthu azitha kulipira misonkho, anthu azitha kukhala ndi chakudya, anthu azitha kupanga production. Ifeyo tikayang'ana nkhani ya production, kuyang'ana ulo history ya program imeneyi, sikupanga phindu lina lililonse ku economy yathu at large. Tikati kunena chani zimene zizi, kuyambira ulo 2021 kufika panopa, bungwe limene lili lakhala likulandira ndalama zopyola muyeso every single year. Ndalama zija nkumakwera, yet economically sizimapanga make sense. Kumakhala ma target iwo aja, ngati tingopereka for example, NEEF anapasidwa target ya 85% collection rate, kupezeka kuti pokutha boma lapitali ndalama zimene zonse zinafike mulingo umenewo, zinangopyolerako hafu pang'ono, kutanthauza zokuti ngati simukufika milingo imeneyo, ifanso kumakhalanso maujeni ena, ma metrics ena amene timayenera kuyang'ana, timati portfolio at risk ndi azinzachi. Zinthu zimenezi zitikaziyang'ana, boma limene lili silima institution imeneyi simakwaniritsa zimene zizi. So zimafunika kuti pamene popo ngati mufuna chipite patsogolo, tizingolandira ma injection. Now ma injection amene awawa akaperekedwa kumene koko, ngati anthu amene mukuwapasa ngongolewo sakugwiritsa ntchito ngongolewo mopindula, komanso ngati iwonso kumene koko ma business plan awo sali otukula economy, ndi chifukwa chake mafunika kuti chaka ndi chaka muzingowapasa ndalama kapena anthu ena azilandira ndalama, foti anthu aja kuthekera kobweza ndalama zija amapezeka kuti alibe. Chifukwa let's say ena atenga ndalama zija, akuwuzani kuti afuna alime munda, yet ndalama zija zitenga akalipirira ma school fees ana. Chiyembekezo chanu chokuti anthu abweza ndalama nchochepa. Olo kuti ena alipa, koma mwina chimanga chija achisunga nyumba, wadikira nthawi inake kuti mwina kukhale kuli njala kuti adzagulitse. Zikutanthauza kuti zimene zonse zikupanga so affect so collection rate ya bungwe lomwelo limene likufunika kutenga ndalama zonsezi. That's why koyambirira kuja tinayamba kunena kuti bungwe limene lili linalibe malamulo enieni okhazikika, chifukwa mukayika bungwe limene lili lokuti ndalama za anthu zimatha kukhala pa chiopsezo, mafunika muyikepo nsanamira zogwirika bwinobwino, ma regulations kapena act of parliament yoti izitha kupanga guide kuti ndalama zimene zizi ngati sizikupangidwa collect kapena sizikugwiritsidwa ntchito bwino ndi anthu obwerekawo, mafunika kuti paine kukhala ma procedures oti ayenera kugwira ntchito. Fati kumbukire kuti ndalama zimene zizi ni za ma taxpayers, endiso cholinga chake choyambirira chinakhala pa section ya mu constitution ya mu section 13, section 13E, yoti ipange promote rural life, kutanthauza zokuti ndalama zimenezi zimayenera zipite kwa anthu osaukitsitsa. Komano tikayang'ananso kulibe imene iye anthu osaukitsitsa mdziko lathu linoli, anthu enanso amakhalanso kuti mwinanso alibe kuthekera kuti ndalamazo akazilandira azigwiritse ntchito kuti asinthe miyoyo yawo komanso asinthe chuma chathu. Chabwino, tipite kaye ku Zomba. Jason Malowa wakonzeka. Jason, mawa bwino, wadzuka bwanji? Mawa bwino, Elvis, mwadzuka bwanji ku Blantyre? Iya, kuno tadzuka ndithu. Ndili pa street pa Zomba Zero, ndakumana ndi abambo amodzi, ayankhula mawa uno kuti apereke maganizo awo pa nkhani yomwe tili. Dzina ndi kumene mmakhala? Ndine James Kadangwe, ndimakhala kuzomba kwa Mpunga. Nkhani imeneyi ya NEEF, pa boma lapitali limachedwa kuti NEEF, panopa ndi MEDEF, sikupanga phindu, maganizo anu ndotani? Maganizo anga ndona kuti bungwe limene limapindula anthu ochepa, kulisiya chiganizo chimene boma linapanga kuno lithandiza anthu ambirimbiri, kwambiri lithandiza anthu okhawo amene ali related ndi anthu andale. Nde sindikuona chifukwa choti bungwe limene lipitirire ndithu. Zimakukhudzani bwanji ngati mmodzi amene mukanafuna mudathandizidwa ndi bungwe limene la NEEF? Zimandikhuza kwambiri pokhala kuti ndine mzika, ndina kupindula nayo program imeneyi. Zimandikhuza ndi mwayi woti ndipeze ndalama, ngongole imene sindifikira. Tayesa panga magulu olupita pawekha munthu, sizitheka, pamene anthu amene related ndi andale savutika. Ndi zimakhala zondipweteka kwambiri kuti umphawi wanga kuweteka moti ndikatha kuwuchepetsa potenga ngongole imene mwa access ndilibe. Dzina lija ndi komwe mmakhala? James Kadangwe kwa Mpunga, kuzomba kuno. Tamaliza motero ndi akadangwe akwampunga kuzomba. Kuchokera kuno kuzomba, ndine Jason Malowa. Iya, itathokoza kwambiri. Tipite kwa Moses Mkandawire. Amkandawire, ena anena kuti ya, bwina bungwe limene likuyenera liziyendetsedwa ngati banki kapena boma lichoke m'manja mwa boma, adziyendetsa anthu ena apadera, kuti mwina make pakhale seriousness. Amkandawire, nkhani imeneyo mmaimva motani? Choyambirira ndi chicheta chinena kale kunena kuti tonsefe tidziwe kuti ndalama zimenezi si ndalama zaulere, ndi ndalama za boma, taxpayers money. Ndi wina aliyense akhale serious, akhale police officer wanzake, kuti akatenga loan imeneyi ikhale loan yoti akagwiritsa ntchito akabweze, kuti venanso atekeko. Aliyense wotenga, wopereka, akakhala ndi mfundo imeneyo, ndikhulupirira zinthu zitha kusintha. Chachiwiri ndi chija anena anzanga kuna kuti tiyike malamulo, ndondomeko zake bwinobwino. Tikakhala kuti malamulo ake ndi ndondomeko zake tikuzipasa ulemu, ndikhulupirira kuti vuto limeneli litha kuchepa. Chachitatu nchonena kuti anzathu andale, chonde, nthawi yakwana tsopano, tisatengere izi kuti nzachipani chakuti, nzachipani chakuti, tikatenge masupporters athu, tatiye tikatenge maloni ukuku tisabweze. Spirit imeneyo tisiye, titenge kuti wina aliyense amene atapange zimenezozo timmange, pakhale ma enforcement mechanisms, zitha kutithandiza kwambiri. Ndikunenera choncho chifukwa chani? Nchonena kuti ngakhale tinene kuti apange ngauti koma ngati spirit, ngati attitude, ngati behavior yathu sisintha zinthu, vuto lili likhalapobe mpaka na kutsogolo. Chimene tiyenera kudziwa nchonena kuti program ngati imeneyi ndiyofunikira? Answer ndoti yes, ndiyofunikira. Ndondomeko yake tingapange motani? Ndi mfundo zimene tikuperekazi. Komanso tithandizane ndi anzathu ma universities kapena ma think tank groups kunena kuti tingapange motani to improve system kapena structure ya program ngati imeneyi. Ndikhulupirira kuti zitha kutithandiza kwambiri, chifukwa mbuyomu kupeza kuti mwina kapena system ngati imeneyo palibepo. Ma universities, ma think tank, ma civil society, nthawi yakwana tsopano tithandizane, chifukwa ndalama izi, dzikoli ndi lathu, ndalamazi ndi zathu, ndi ndalama za msonkho, zithandiza chinyamata. Titengera chinyamata ambiri amene abwezedwa ku South Africa ako. Ndi nthawi ngati panopa, ma skills, knowledge imene ayipeza ku South Africa, ena ata akatenga maloni ku MEDEF, itha kuthandiza kwambiri pa chitukuko cha dziko ili linolo, chifukwa tisangowasira anyamata nkungowapitisa m'mamidzi pamene ena apezako ka knowledge kena ndi kena ku maiko ngati ya ku South Africa ako. Koma tiatengera anyamata aja kuti asangokhala munthu pa iye yekha, koma ikhale cooperative, akhalepo 10, tapangani program, mukhalepo 20, pangani program, kuti nafenso tikamalondola ndalama zimene zijazo tisangolondola pa munthu mmodzi, koma tizilondola kuti ndika group aka, ndika group aka, ndika group aka. Tizichitanso monitor ndithu bwinobwino kuti group limene lili limene linatengera ndalama kuti kupanga motani. Tikapanga maprogram, tikapanga zinthu kazimenezi, nikhulupirira kuti dzikoli litha kusintha zaka 5, zaka 10 zobwera. Zimene anenera anzanga, boma likufunika misonkho. Program ngati imene itha kuthandizira kuti misonkho ibwere, koma program ikufunikanso kuchita create employment. Program ngati imeneyi ithandizanso kwambiri kuti achinyamata, azimayi akhale employed in a number of areas mumamidzimu ndi mma urban areas. Nikhulupirira kuti dziko lathu litha kusintha. Taonerapo Tanzania, taonerapo Kenya, taonerapo maiko ena woti program ngati zimenezi zathandizira kwambiri achinyamata, azimayi. Tatiyena Malawi tisinthe, nthawi yakwana tsopano. Tione, tichikonde dziko lathu, tisangokonda chipani chimodzi, koma dziko lonse la Malawi kuti lifike penapake. Abanda, tatipasani chithunzithunzi cha mmene makampani ndi nthambi za boma amagwirira ntchito mdziko muno. Zimaoneka kuti ndi ochepa amene amapanga phindu. Inu mmakonda ma statistics, mmatchula ma percentage anu. Kodi ku Malawi kuno boma likuyenera liziyendetsa makampani ndi mabungwe amene akuyenera kupanga phindu, kapena boma litingochokapo kaye, apange anthu ena, amene zinachitikira mbuyo muja kuti panali pressure kalekale, achina IMF, World Bank kupanga pressurize boma la Malawi, ayi, pangani privatize makampani ena? Amanena kuti boma inagulitsa, koma tikamva, tikafufuza bwe, timamva kuti ayi, inali pressure yochokera kwa IMF ndi World Bank, anachita pressurize boma kuti ayi, tigulitsani, tapangani privatize izi, zikuvutani kuyendetsa. Ndi pamene anapanga privatize makampani ambiri aja, nkupezeka kuti ayi, imene anakana, imene anakaniza kuti sapanga privatize ndi ADMARC yokha. This is according to President wachiwiri wakuda wa dziko lino, Abakili Muluzi, anayankhula pa interview ina kuti ayi, anthu amangoona kuti ife sitidagulitse, it was pressure from IMF and World Bank. Boma la Malawi likuyenera lidziyendetsa nthambi ngati izi, makampani ngati awa, kapena ayi, in your opinion, Abanda? Zikomo kwambiri, Elvis. Funso limenelo ndilofunikira kwambiri. Tikumbukiredi kuti ndithu kunali ma structural adjustment programs imene anapangisa kuti boma ligulise makampani ambirimbiri. Enanso anali muja m'manja mwa Press Trust, nthawi imeneja inali ya boma. Anagulitsidwa ambirimbiri, komano chinthu chofunikira kumvetsetsa ndichokuti dziko lathuli ndi dziko la anthu ambiri okuti siwochita bwino. So limatengera kuti boma lija li athandizireko, which is si chinthu choyipa, chifukwa chokuti anthu onso amakhala dependent kuti boma limathandiza. Now makampani alipo ena, chifukwa makampani, tikangoti makampani, tikumbukire kuti makampaniwa alipo osiyanasiyana. Pali ma commercial entities, pali ma regulator, pali ena oti ali subvented ngati ma universities. So tikanena kuti boma ligulise, lisakhale ndi makampani, zikutanthauza zokuti ndiye kuti Ayi, boma ine ndikufuna amene amayenera adzipereka kena kake, mwandimva? Okay, opanga phindu. Ehe. Yes. Amene ona amene ndi Ma-commercial entities. Yes. Komanso tikayang'ana ma commercial entities, I think it will be a fallacy kuti tingopanga generalize kunena kuti iyayi, chifukwa kuti anthu osapanga phindu. Pa makampani osapanga phindu pa zifukwa zawo zosiyanasiyana. For example, mapereka ADMARC ija. ADMARC ija ili ndi dual policy, ndio dual mandate, yoti kwinako kumakhala kuti apange social function. Popanda social function, ADMARC imapanga phindu, koma ifoti pamakhala social function, ADMARC ija imaoneka ngati sikupanga phindu. Ifoti tikamayang'ana mabuku aja, sitimagawa pa hafu, timayang'ana mbali zonse kuti tikaonkhetsera. So chifukwa chokuti dziko lathu linoli anthu ambiri timanena kuti ndi ma rent seekers, anthu okuti iwowo amaziyang'anira okha, sayang'ana kuti dziko lili kuyenda bwanji. Kono makampani athu asamayenda so bwinobwino, komanso oyendesaso makampani amene wawa, chifukwa chokuti nthawi zambiri kumakhala kuti kumakhala high turnover rate of skills. Zikutanthauza zokuti munthu ngati wagwira ntchito zaka 5, boma lasintha, iwe wopezeka kuti akuchotsapo ntchito, abweretsapo munthu wina kuti ntchitoyo samayiziwa, nikuyambiranso koyambirira. So timakhala ngati kuti chinthu chija olo chikakhala chikuyenda bwino, olo kuti mwina nthawi inake chambopanga stabilize, timachipanganso destabilize chokha chifukwa cha ma policies athu mene amakhalira ndi nkhani za ndale. So kuyang'ana chinthu ngati chimene chocho chimapereka chiopsezo kuti makampani amene wawa amakhala ngati sakupereka phindu. Komanso kuli makampani ena okuti iwowo akanatha kuphatikizidwa ndi makampani ena kuti tikaonkhetsera pamodzi, timati amalgamation muchizungu, angathu amakhala kuti akupanga phindu chifukwa for example, Mwachitsanzo? Ngati Cannabis Regulatory Authority. Ujeni, bungwe limene lijali ndi lopanda phindu pa dziko lathu linoli, chifukwa chokuti titati tiyang'ane sise tinakamba kwa ujeni ma 2020 muja kuti ayi, chambachi chili ndi kuthekera kuti chingathe kubweretsa change mu economy yathu, yet fast forward tikuona kuti zimene zisizikutheka. Tikanatha kungoitenga imene jakuiphatikiza ndi aja pesticides aja ndi zinthu zofanana ndi zinthu zimenezozo, chifukwa tikapanga chonchi it creates administrative pressures, chifukwa ma organization ngati amene amafunikabe kuti azilandira ndalama zokuti azitha kuyendesera zinthu zawozo. So that also creates fiscal pressures. Mene tikukamba panopa, tikundina kuti fiscal deficit yathu, it's about 9.7% of GDP or somewhere about there, mene tikupanga project this year. So now tikakhala kuti tili ndi mabungwe okuti iwo sakupanga phindu, mabungwe aja ndekuti zikutanthauza kuti boma liyenera kupita kuja makathandiza. Kumakhalanso issue ja ya ma bailout mene timayitchula ija, kuti boma ngati institution sikugwira ntchito koma boma likuona kuti institution ndiyofunikira kwa iwowo, imapezekanso kuti ndekuti muyena wapasaso capital injection. Ene zimene zichaso zimapezekanso chiopsezo ife kuti anthu aja mumapasa chithunzithunzi kuti olo tisayendetse bwino chinthuchi, ndekuti boma lidzabwerabe lidzatipasa ndalama zokuti tipange ma bailout amene wawa. Koma chinthu chokuti pali makampani ena okuti ifeyo ngati dziko we can't live without, and makampani amene wawa ndiofunikira, chifukwa chokuti private sector yathu ndi chaso yogona kwambiri. Private sector yathu sikuthandiza dziko lathu linoli. Pokamba kwenikweni nkhani iyi ya maloni, bwana Elvis, sitingamapatse anthu maloni kuti adzikalima ayi pa program ngati imeneyi. Kono kunabwera zinthu zija ngati za ma mega farms. Program ngati imeneyi iyenera kukhala woyang'ana value addition, kuti anthu aja akalima ali mchimanga akunena kuti afuna kupanga ma cornflakes, tiyeni athandize. Ndiso popanga chimene chocho bom kampani ngati iyi simayenera zigwira ntchito yokha. Ngati tikuyang'ana nkhani ya value addition, amene akuti iwowo agwirane manja ndi Amalawi Bureau of Standards, chifukwa chokuti tikapanga ma cornflakes aja, ngati ma cornflakes aja sali certified by Malawi Bureau of Standards, mukagulitsa kuti? Kulibe kogulitsa. Komanso popanganso zimene zizi, kampani ngati imeneyi imenenso ikhalenso ndi igwiritso manja ndi makampani ena kuti anthu azitha kukhala ndi access to market. Tikanena kuti access to market, sitikungoyankhula za domestic market yokha, tikuyang'ananso ma market akunja, chifukwa kuti anthu amukapasa ndalama zimene zizi, ngati mukufuna kuti ndalama zibwezedwadi, mwapasa ndalama, mwapasa certification, athandizeni kuti ayang'ane misika, chifukwa chokuti akayang'ana misika ija zinthu zawozo atha kuzipititsa kunja, ukazigulitsa, kubweza forex mu dziko linoli. Komano tikamango apatsa anthu ndalama oti anthu amene wawa sitikudziwa zoti in the collective good, chifukwa ti portfolio ija tikamayang'anaso timayenera tiyang'ane kuti chithunzithunzi kuti ndalamazi zikupanga kuti touch ma sectors atiwo a economy, chifukwa ngati ifewa Malawi tinasankha ma sectors okwana 4 oti tikuona kuti angathe kubweretsa the quickest value addition, which is agriculture, tourism, mining and manufacturing, yet anthu osewa tikapasa ndalama sipamakhala picture yokwanira bwinobwino kuti anthuwa akupanga touch sector itiyo. Timayenera kuzigawa ndalama zikuti awawa, ngati pali anthu ena ake akuyang'ana value addition in terms of mining, anthu awawa ndiye kuti ma products awo amene azikapanga amene wawa azikhala ma finished products. Pasakhalenso kuwapasa anthu ndalama oti azikapanga ma raw materials kapena ma raw products. Ndiye kuti zimenezo abanda zikufunikanso kuti munthu akhale ndi skill set yokwanira. Anthu amene amatenga ngongole amakhala ndi ma skills ngati amenewo, pafunikatu ukadauloso wapadera. Kono tili ndi TEVETA kumalawi kunoko. TEVETA ijaso ntchito yake ndi imeneyoyo. That's why tunena zokuti chinthu ngati chichi sichimangoyenera chikhale mu silo. That's why tinakambaso kuyambirira kuja kuti umene ukhale ma regulations okwanira bwinobwino oti ndalama zimene zizi tisamangozipereka ngati kuti mwina mwachinkondwa, ngati kuti ndifewo ndife ma billionaire. Chifukwa ndimafuna ndikukonze, ndikuyambira kuja makamba za 1.4 ndi 144 billion imene ili pa loss imeneyi. Komanso kuliso ndalama zina za nkhaninkhani zoti zikukanika kupangidwa recover ku region yomweyi, and we have to ensure kuti anthu ngati amene wawa akupanga zinthu za value addition. Chabwino. Bwana Elvis, Chabwino. ndalama zija zimatha kubwezedwa. Ndikutuleni pang'ono, tilowerekayi kuRumphi. Mtolankhani wathu Netha Hara ali pa line pa. Netha, mmawa bwino, adzuka bwanji? Tadzuka bwino, kaya kumeneko kwacha bwanji? Yeah, kwachanso tu. Nkhani ndi imeneyi. Chabwino, chabwino. Apa talowera ku Bolero kuno pamene tikhale tikucheza ndi Mr. Chimimba. Chabwino, Achimimba, nkhani ndi imeneyi: kodi ngongole za boma za MEDEF, zomwe yomwe kalero inkadziwika ndi dzina loti NEEF, zikuyenera zipitirirebe kapena pamene bungwe lisili kupeza phindu lina lililonse? Okay, ngongoleyi Ndikukhulupirira kuna kuti amene anayiyambisa, president amene anazayambisa kuna kuti pakhale kupereka ngongole kwa anthu ang'ono ang'ono kapena anthu amizi amabizinesi ang'ono ang'ono, anali ndi cholinga chabwino. Komano panopa ngongole iyi sikupindulira anthu amabizinesi ang'ono ang'ono kapena sikupindulira makamaka munthu wakumuzi weniweniyo, and tikumulakwira munthu amene anali ndi maganizo oyambisa program ya NEEF kuna kuti ipindulire anthu akumuzi, chifukwa munthu wakumuzi weniweni ndani sakupindula. Amene akupindula kwenikweni ndi andale. Ndiyeno chimene ndingaone, ngati patakhala kuthekera kapena ndondomeko yabwino yona kuti munthu wakumuzi ndi amene azipindula, zikukhala zinthu zabwino kwambiri. Amalawi tikukhala ngati ndife anthu otembereredwa kapena anthu amene sitikuziwa kumene tikulowera, chifukwa wina amakhala ndi maganizo abwino koma ena amabwera ndi maganizo olakwika. Ndiyeno pulogalamu iyi sikupindulira kwenikweni munthu wakumuzi kapena sikupindulira munthu wa business. Okay, mwachisanzo, 2025 si 24, tinamva pakairesi akuti kuna kuti anthu akukasiya kapena akulilongwe, mbali imene kumachokera president opuma kapena chigawo cha palilongwe, akhululukira ngongole yachani, ya NEEF, pamene azimayi akubolero kuno kurumphi, akubolero, azimayi amene anatenga ngongole ya fetereza ya NEEF anali inyankuleke inyankuleke kuti abweze chani, ngongole, mpaka na leroli akwakwenera. Koma ena akuti anakhululukidwa. Ndi tikaona amene anakhululukidwa ndi andani? Andale kapena amene akusapota, amene amasatira zipo. Ndiyeno ine ndingopempha ngati mkhuzidwa kuna kuti ngati pangakhale kuthekera kapena ngati mwina ngongole isamayang'anidwe kwambiri ndi anthu andale, koma iziyang'anidwa mwina ndi kabungwe kena kake kapaderadera, mwina zikho kutithandiza kapena. Tathokoza tu, Mr Chimimba. Mmenemu ndimene tachezera kuno ku Rumphi. Kuza kwambiri, Netha, chifukwa cha nthawi yako kumeneko. Innocent, tsopano ndalama zambiri zikutayikabe nthawi ni nthawi. Turnaround strategy ikhale yotani? Ndalama ziba zizingotayika kapena pamene pakhale stance ina yake yonena kuti ayi, ife mwina sitiperekanso ndalama uku ngati boma, chifukwa zikuoneka kuti kuchuluka chibwana, because zikuoneka kuti ndalama zikupita, zikuchita go down the drain all the time? Ziyende bwanji pamenepo? I think abanda anayamba kufotokozako, kambako ndithu mfundo zingapo zimene zikhoza kuthandiza kuti mwina thumba limeneli likhale lopindulira Malawi. Tinene chilungamo ete, vuto limene kumalawi kuno tili nalo ndi nkhani yonena kuti access to loans ndi vuto lalikulu limene mwina anthu ena akupita mma commercial banks kuti apeze loan ndi chinthu chovuta kwambiri, olo atakhala kuti ali ndi malingaliro abwino, afuna apange business. So kubwera kwa boma chonchi, I think inali njira yabwino imene inakatha kuthandiza anthu amene ali ndi chidwi choti afuna zichita zinthu zopindulira miyoyo yawo, zinthu zimene zikhoza zopititsa patsogolo achuma cha dziko lino. Kunena chilungamo, the idea is good, idea is very good, very brilliant, komano the problem is execution, kuti kodi how do we execute? Are we really serious kuti timafuna adi kusintha miyoyo ya anthu, kapena izizi ndizichati kumakamba kuti akhala ngati pamakhala some political influence pa zinthu ngati izizi? So mwina it's time mwina titakhala pansi ndi kuchiyang'ananso chinthuchi, kuona kuti kodi ndi ma areas ati amene tifuna tipange improve kapena ndi ma areas ati amene mwina tikwera tiwachotse mukayendetsedwe ka ndondomeko imeneyi ya NEEF, I think, I mean, ya MEDEF. I think titapanga zinthu zimenezozo, mwina tikhoza kukhala ndi chitsogolo chabwino. Anthu akalemba mayeso a MSCE, kapena mwina anthu amene akupita ma technical colleges chani, anthu amene aja mwina ndi anthu ofunika kumapanga prioritize kuti okay, ife tikupatsani loan iyi, mugule mwina zipangizo izi, mutithandizire motere. I think abanda akambapo za value addition. I think those are the areas zimene mwina tikuyenera tiyambe kuganiza kuti mwina ngongole zimenezi zizipita kwa anthu awa. Komanso tisamangoyang'anira Ine I know anthu amene ali mwina mu middle class, amene akugwira ntchito, kandi aphunzitsi, kani ndani, amafuna mwina ka capital kena kake kamene kakhoza kuwathandiza kuti mwinanso azipanga complement salary imene amapeza, azipanga kena kake kakang'ono, akhoza kulembapo ntchito anthu awiri, atatu. Koma mwina anthu amene aja amakhala alibe mwayi okuti akhoza kutenga ngongole imene ija. Ayi, ayi, ali pa ntchito, kapena iyayi, awawa sali mu category imene ikuyenera. I think ngongole zino azipange build in a way yonena kuti zifikiredi anthu amene akhoza kukhala ndi phindu mu economy, mene anafotokozera Banda. Mwina andilekeze pamenepo. Chabwino, abanda ni MEDEF ipitirire kulandira ndalama kuchokera ku boma? Ineyo ndikuona ngati pakali panopa ayi. MEDEF lisalandirenso ndalama kuchoka kuboma, chifukwa mmene tikupanga ndiyo kuti chidebe chathu nchobowoka, koma tikuchithirabe madzi, tikupanga expect kuti madzi aja tachotsa kuchitsime tikafika nawo ku nyumba. Zili zinthu zokuti zosagwira mumaganizidwe. Chinthu ichichi chimafunika structural review, chifukwa chokuti pali njira imene niyo mafunika mupange constitute. That's why tinanena kuti kuyambirira kuja kukhale malamulo ogwirika bwinobwino okuti aziyendetsera chinthu chimene chichi, chifukwa chokuti mmene zakhala pano panzokuti wina aliyense, ngati iweyo uli ndi business plan yokuti anthu akayipanga accept, ngati iweyo uli politically connected, ngati iweyo uli politician, ukumatha kupita ukatenga ngongole kumene kuchako, chochitika chako chisakudziwika kuti chikhala chani, ukunena kuti uzabweza zinthu zija, ndalama zija. Komanso chinthu china, ife tikuona kuti bungwe ilili likufunika di overhaul, chifukwa chokuti ulola NEEF lija amapezeka kuti anthu akupita kukapanga celebrate kuti apanga disburse 100 billion, which is crazy. Iniyo mwene kupanga celebrate kuti mwapanga mwatolera, ndalama, mwapanga phindu. Are you serious as a nation? Tikapange ndithu phwando ndikuita na president kuti tikusangalala kuti tapereka ngongole. Zimenezozo ndi zinthu zokuti ifeyo it gives us pause. As economists, timaona ngati kuti mwina ma policy makers athuwa ndi anthu okuti safuna kuthandiza Amalawi, ndi anthu achikuti afuna kungaphimba Amalawi m'maso ndi zinthu zokuti akuchita zozoti Amalawiwo enawo kuthekera kulibe kuti angathe kugwiritsa ntchito ndalama zimenezi zibwinobwino. Ma loan ngati amene wawa asanayambirenso akufunika ayikidwe m'magulu osiyanasiyana, kukhale kuma micro enterprises, anthu okuti awati kudziwa zokuti ndalama zawozi zikhala za value addition, kukhale anthu ena aja ama okuti akupanga agriculture borrowing, amene osakhalenso a value addition, taikeso mu segment yawo, kukhale anthu ena okuti toyang'ana azimayi ndi ana, okuti mwina iwowo kuthekera kwawo kulibe kuti mwina angathe kumapanga zinthu za value addition, komabe afuna kutukula miyoyo yawo, chifukwa chokuti iwo aja akatukula miyoyo yawo, akalembanso anthu ntchito, zimakhala kuti zikuthandiza. Komano choyipa ndi chokuti tiziyapasa anthu ndalama azikapanga mabizinesi oti azipanganso drain forex mu dziko linoli, chimene chocho ndimene tikukana ifeyo. So pakufunika kuzukuta bwinobwino. Pakali panopa tikupempha boma kuti zizayinitse kayi. Musangopanga zinthu kuti mupange appease anthu oti anakuvoterani last year. Musiye kayi zimenezi, ngongole kumangopereka all willy-nilly, zimenezi sitikuzifuna. Amalawi akufuna kutukula miyoyo yawo, Amalawi afuna kutukula dziko. So inuyo ngati ma policy makers mupite mukhale pansi, muyang'ane kuti chinthu chitingachipange turnaround bwanji, and chikamazayambaso chizakhale ndi ndondomeko zogwirika zokuti zingathe kuthandiza Amalawi, zingathe kuthandiza economy yathuyi, zingathe kuthandiza kuti ndalama zimene zimene tikumapereka ifeyo ngati misonkho zithe kutipindulira ifeyonso ngati Amalawi, zithenso kupindulira kwenikweni anthu aja ali kumudzi aja. Popanda kupanga zimene zizi, Innocent, every year will come here, ka every 5 years will come here, tizinena kuti ndalama zitaononga, taononga, tifunika ma bailout kapena ma write off, zinthu zimenezozo. Chabwino, amkandawire, muyambe ndinu kutsiriza programu. Ena amanena kuti amabungwe ngati amafuna kungwathetsa, samapitirire kumayi kuno ife kuti sapindula. Mutipo bwanji? Ine mmene ndakhala kunena kuti tithetse program ngati imeneyi sizithandiza, chifukwa tione mavuto amene Amalawi akukumana nawo, makamaka achinyamata amene tanena aja, makamaka achizimayi amene tanena aja. Umphawi ndi waukulu kwambiri, ndi program ngati imeneyi ndiofunikira kwambiri kuti ikafikira Malawi ena aliwonse pamene ali. Koma chachofunikira ndi tazinena kale kuti tichite improve ma areas amene muli weak. China ndi chichanso tachinena kale kunena kuti tapeza vuto lalikulu kwambiri. Nchifukwa chani? Kampani ngati imeneyi kapena program ngati imeneyi ikupanga ma loss. Chimene tachipeza nchonena kuti anzathu andale pena paliponse, kaya khale constituency governor, kaya khale area governor, kaya khale chairman, kaya khale wakuti wakuti, ndi amene no akumachita access ma loan ngati awa, kusiyana ndi Amalawi ena ake amene akanayenera kuchita access ma loan ngati awawa. Chifukwa choti vuto talipeza, ndikhulupirira kuti solution yake so titha kuyipeza kuti anzathu andale pena paliponse wanu tisaope, asasokoneze chuma cha dziko lino, asasokoneze program ngati imeneyi. Komanso wina aliyense akhale police officer wanzake, even andalewo tachite police. Tisaope constituency governor, tisaope regional governor, tisaope wina aliyense. Chachikulu nchonena kuti ndalamazi si za ndale, ndalamazi si za munthu, ndalamazi za msonkho wa Malawi. Koma ndalamazi zifunika kuti tichite create employment ya chinyamata, tichitenso create empowerment ya azimayi ndi wina aliyense. Tikatero ndikhulupirira kuti program ngati iyi ipitirire, komanso program ngati iyi ithandiza pa chitukuko cha dziko lino. Koma chinanso nchiche tachinena kuti mmalo mwina atoti tizingopereka kwa munthu, bwanji tichite achite create kuma cooperatives, ndi kukhalenso kwa ife ma civil society ndi ena kuti tatiye tithandizane, tipereke civic education kuti tikamati cooperative ikutanthauza chani. Anthu atha kukhala 10, 20, 30 ndi mwina moteromo, aziphunzitsi m'mamidzimu, manesi amene ali m'region, ma health surveillance assistants ndi wina aliyense athandizike kuti dziko lilipite patsogolo, tichite create employment imene tanenera muja. Komanso malamulo aja ku parliament tiyayike ndondomeko zake, tizikenso bwinobwino. Komanso tione kuti group lina lililonse likakhala kuti lalephera chaka chino, lalephera chaka chinacho, ena akulephera chifukwa cha ma political affiliation aja, tiziyamanga, pakhale enforcement mechanism kuti munatenga ndalama za boma, mwazisokoneza, simunapereke loan, ena ake azimangidwa. Chifukwa kupanda kumangidwa, nchifukwa chake wina aliyense amatenga ndalama zimene zingati zaulere. Komanso anyamata, achinyamata amene tikumalemba ntchito ku MEDEF kapena ku NEEF ka program yanji, tikhalenso ndi competent people, chifukwa palinso ena amene amatengeranso opportunity kuti apo ti ineyo am connected to a particular political party, ngakhale nditapereka ndalama izizi, ngakhale atabwezi sanabweze anthuwa, wina wake sandichotsa. Panopa tikudziwa pali ena ake kuti they are not competent, koma chifukwa cha they are connected, that's why program ngati imeneyi sikuyenda. Tatiye tiyesetse kuti tikapita paliponse tilembe anthu odziwa ntchito oti angathe kuthandizira kuti dziko li lipite patsogolo. Choyambirira, tiye tilikonde dziko la Malawi, tiakonde a Malawi. Nikhulupirira after 5 years tikakhala kuti zonsezi tazikonza bwinobwino, dziko likhala pena pake. Tathokoza, tathokoza kwambiri amkandawire. Abanda, situthokozeni, ndiyesa kuti mwamaliza mfa maganizo aja mwapereka aja, kuoneka kuti amene aja ndiye conclusion yanu, sichoncho abanda? Ndipo Elvis, ndiwe munthu wodziwa kwambiri. Fani madabwa kuti ndimene ayankhulira Mkandawire ndionjezeraponso chani pamenepo? Tathokoza kwambiri abanda. Innocent, tsirizani mwachidule, nkhani iyende bwanji kupita chitsogolo? I think ma insights amene tamva apa ndi ma insights abwino kwambiri. Nkhulupirira kuti anthu amene akumvetsera akhoza kukhala kuti aphunzirapo zinthu ziwiri kapena azindikirapo zinthu ziwiri. Akuluakulu aboma aonenso kuti anthu ndithu ali ndi chidwi, anthu akudziwa kuti mwina ngongolezo ndi zofunika, komano zikuoneka kuti zili ndi mavuto akayendetsedwe. Mwina mbali yakayendetsedwe itakonzedwa, I think mwina zimenezo zikhoza kuchita bwino. Komanso tinene kuti dziko la Malawi ndi dziko la wina aliyense, si dziko limene amayenera adzipindula anthu ochepa chabe. Wina aliyense akuyenera adzipindula, makamaka zinthu ngati zimenezi, ngongole zimene ndalama zake zimachokera ku misonkho imene Amalawi amapereka. Aliyense ngati wapereka msonkho, aliyensenso akhale ndi mwayi ndi ufulu onena kuti akhoza kupeza nawo ngongole ngati zimenezi. So ndondomeko zimene zimakhazikitsidwa potenga ngongole zikhale zonati Malawi wina aliyense akhoza kufikira, chifukwa alipo Amalawi ena they are not interested mu nkhani za ndale, sama alibe chipani china chilichonse chimene iwo amatsatira, kapena alibe wandale wina aliyense amene amadziwana naye. Kodi amene asiya kukhala Amalawi chifukwa tisadziwana ndi wandale wina aliyense? Ayi, siziyenera kukhala choncho. So I think tiapemphe andale, ma MP, makhansala, magavana, kaya mandani ndani, anduna, ingakhale mwina president amene, kuti mwina aonetsetse kuti zinthu ngati zimenezi zisamafikire kuma ku ndondomeko zimene ndi zabwino. Zimakhala ndi pokhazikitsidwapo, zinakhazikitsidwa ndi malingaliro abwino, komano zikuonongeka chifukwa chakuti anthu ena afuna apange serve ma interest andale. I think zimenezozo zithe, zilekeke. Tione mwina ngongole ya MEDEF ikhoza kupindulira dziko lino, akuachotsa anthu mu umphawi, akuathandiza anthu atukule mabizinesi awo komanso atukule miyoyo yawo, dziko lino nkumapita patsogolo. Innocent, tiyamike kwambiri chifukwa chokhala nafe. Tithokozenso Amalawi nonse chifukwa chotsatira programu iyi. Ine ndi Elvis Sawahowa. Pitirizani kumvera Wailesi Times. Amalawi, kulinji inu, kulinji, kulinji, kumapenya kumamvetsera kuti kulinji, Blantyre, Lilongwe, kulinji, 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 kuMzuzu mbwanyeto, kulinji, kulinji, nanga kuboma kukuchitika chani? Kulinji, kulinji, mwani akoti akuti bwanji? Kulinji, kuti usauka kulilabe? Kulinji, nanga osolola latest yawo ndija chitukuko chuyenda panji? Nanga nkhani zonyadisa zikuli chani? Kumporo pakati, kulinji, mwera, nanga kwanuko kulinji? Kuti kuboma ku State House kulinji? Nanga otsutsa mwadzuka bwanji? Nanga Times Radio kukuli chani? Okulinji, tikudalira inu, okulinji.